Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi. Agoo Ablade bii kɛ Odeya bii, miiba nyɛdɛŋ omanye kɛmiiba Ruby Multimedia. Atsɛɔ mi Nana Mako. Ŋmɛnɛ Ruby Multimedia kɛ nyɛ ebaje kpo be Nungua. Ni ŋmɛnɛ eyafee be ni Nungua kɛ Lante Djan We yaa tɛkɔmɔ. Kɛ akɛɛ tɛkɔmɔ, eshishi pɛ ji akɛ ŋmɛnɛ Lante Djan We kɛ Nungua baate shi ni abaato be ni akɛbaaje Nyɔŋmɔ yeli lɛ shishi, aloo Kplede shishi. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ abato be. Nakai nɔŋŋ ni be ni kusum lɛ yaa nɔ lɛ, Nuumo Gbɔbu kɛ sɛɛ ha emaŋbii akɛ tsu lɛ ayɔɔ afi lɛ gbɛ wɔna, ni akɛ otsi kome ŋmɛ wɔna, ni akɛ gbonyo akaba maŋ mli. Shi mɛi komɛi gboɔ toi, ni be ni otsi lɛ kome lɛ mli nɔŋŋ lɛ, bɛ amɛkɛ gbonyo eba maŋ mli. No hewɔ afi nɛɛ akɛ nuu kome ŋmɛ shi ni akɛ gbonyo baaa maŋ mli. Shidaa pɛ wɔkɛhaa Tsɛ Ofe, wɔbɔlɔ kɛ shikpɔŋ. So, Mr. D. One. Two. Yoo. Mwana wasi. Omanye aba. Yafee kome. Omanye aba. Yoo. Shidaa pɛ ji wɔfɛɛ wɔnɔ ni bubɔ ma wɔyiwaladɔŋŋ. Eni wɔshɛ, wɔbaatsɛ Nii Bɔte Kofi Frankwa. Ni ebatsɔɔ wɔ oti pɔtɛɛ wɔ ni gbɔmɔ aba tsu shi yɛ biɛ. Ni ebafla wɔ. Eba shia wulu lɛ mli. Yoo, Gbɔbu Labia. Oyiwaladɔŋŋ. Ebe jɛ kɛkɛ jɛ oshi nɔ atɔ, jɛ tɔ mɔ ni yɛ. Iko sɛ ya kɔ eko. Akɛ esa akɛ wɔba Ekplejeŋ dɛŋ jɔɔmɔ dani wɔje nifeemɔ shishi. Wɔbaatsɛ Nii Moo Bɔkete Osuwale, ni ji Ofu Wulɔmɔ, ni eshwie shi aha wɔ. Agoo, Nuumo Amashi. Tswa, tswa, omanye aba. Wɔgbɛi afee ekome. Tswa, omanye aba. Ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ wɔgba, tsɛmɛi wɔgba, nyɛmɛi wɔgba. Mawu, Mawu, Mawu. Mawu, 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 Mawu. Olɛŋɛ, olɛŋɛ, olɛŋɛ bi olɛŋɛ. Tono bi tono. Kɔshɛ bi. Atsi ni mɔ kɔ hu. Atsi ni mɔ kɔ shwɛ. Imeee shi. Imeee shi. Wɔsɛɛ yi ati. Wɔblɔ yi ati. Wɔbɔle kutu wɔkpe. Wɔje ku wɔje mu. Wɔyɛ nɔ bi na jɔɔ wɔ. Ŋmobɔ Mawu jɔɔ wɔ. Ofa lu sa jɔɔ wɔ. Tebe jɔɔ wɔ. Oyinna jɔɔ wɔ. Bibile jɔɔ wɔ. Agbesa gbekɔ we jɔɔ wɔ. Ashiɛ lo gbe jɔɔ wɔ. Dade ma bɔ jɔɔ wɔ. Gboo tɛtɛtɛ jɔɔ wɔ. Maku bita jɔɔ wɔ. Afi eko mɔ jɔɔ wɔ. Afi ofutu kudu jɔɔ wɔ. Nyankpe sɔ jɔɔ wɔ. Oshe ya jɔɔ wɔ. Tsawe jɔɔ wɔ. Kakpa shabe jɔɔ wɔ. Ono yɛ jɔɔ wɔ. Abu papa jɔɔ wɔ. Osawo la kɛ jɔɔ wɔ. Tutu kɔdima jɔɔ wɔ. Nyɛ to jɔɔ wɔ. Ejɔɔ bi. Ejɔɔ hɔ. Ejɔɔ abafu. Ejɔɔ wulɔmɔ. Ejɔɔ wɔyei. Ejɔɔ makra. Ejɔɔ majatsɛ. Ejɔɔ wulɛ. Ejɔɔ abafu. Wɔyɛ obɔ. Ni wɔtɔ ko jina pa ŋmɔ wɔtɔ. Kɛ wɔna tu wɛ nɔ ji. Futa gbla mani. Oblifo na ka fo so wɔ si de kɔtɔ ni wɔtɛ fo shawa kɛkɛ. Ŋmɛnɛ, ɔgba nɛ. Dantu efã ni kɛba. Nuumo, ɔma dɔm, dɔm wa. Owɛ kɔtɔ ni fo wɔtɔ jɔɔ lɛ, jɔɔ lɛ. Ni fo esu wa kpele. Ni wɛ. Kɛtɛ mɛ kɛtɛ national, national. Kɛtɛ obutu, obutu. Kɛtɛ wɔ, wɔtɔ nɛ, wɔtɛ jɛ tsi, wɔtɛ jɛ ma, wɔtɛ jɛ kɛtɛ wɔfi bi jɛ bi bɔ na fo, wɔjɛ ni wɔsa. Ɛlɛ ni yi bi jɛ ba gbɛ jɔ. Ama shi kɛtɛ amu gbɛ jɔ na mɔ. Be ni wɔkɔ nɔ wɔye, ka, ɛlɔ wɔye ka, kɛ ni wɔfi. Eka fɛɛ amɛ kɛtsɛ amɛ awo, shi fɛɛ ni kɛtsɛ amɛ awo, eka gbɛ fɛɛ naa, shi daa ni yɔɔ, alo ni, sɛ wɔfɛɛ, wɔfɛɛ, ayi, ayi wa, shi ayi, shi. Tswa, no wa, ni awa. Oh. Nuumo Bɔkete Osuwale, shidaa kpele, efee nɔ. Tɔ ni tsɔ yi bi yɛ. Eni wɔshɛ, wɔtsɛ Nii Bɔte Kofi Fankwa, ni lɛ ji Oyibi Gɔnte Safuanu Maŋtsɛ, ni lɛ ji Nii Maŋkalo sɔrɔtalɔ, ni ebafee wɔ biɛ amaniɛ. Nii Bɔte Kofi Fankwa. Gbɔbula biɛ, oyiwaladɔŋŋ. Gbɔbulɔmɔ shitsɛ, kɛ ehewɔ tsɛ. Klɛŋklɛŋ wɔbaada Yehowa shi akɛ eŋɔ ŋmɛnɛ kɛha wɔ. Wɔkane be aahu, be fa lɛ diɛŋtsɛ eshɛ. Nii Lante Djan We, okɔ shishibii fɛɛ. Biɛ lɛ wɔhiɛ lɛ efɔŋ, shi Yehowa dromɔ naa wɔkane be aahu, be eshɛ. Wɔkɛ Nuumo Gbɔbulɔmɔ shitsɛ, eji Overlord of Ga-Dangme State, wɔyɛ Kweshie. Kɛ mitswɛtswɛ maŋ gbɛjianɔtoo fɛɛ, wɔle akɛ wɔ afi be amli eshɛ. Wɔkɛ lɛ fɛɛ susu nibii ahe nyɛkɛba nɛɛ. Hewɔ biɛ nɛɛ lɛ, omanye sɔŋŋ ni wɔkɛbashɛ biɛ nɛɛ. Wɔbɛ bo o. Yoo, miiba, nyɛdɔ omanye. Nɔ ni yɔɔ mli kɛkɛ ji, tamɔ bɔ ni otsɔ hiɛ ogbe yɛ gbɛjianɔtoo kɛha afi nɛɛ ni wɔyɔɔ mli. Emli Ga kɔŋgbamɔ kɛkɛ Ga jeee Ga Mashi. Miijɔɔ yɛ he fɛɛ he ni agbo Ga yɛ. Akɛ Ga kɔŋgbamɔ shi ota nɛɛ, ona afee ni nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ ni ha toiŋjɔlɛ ba maŋ, oshishi wɔbaanyɛ. Wɔkɛ wɔbaaya wɔhiɛ. Koni gbɛjianɔtoo ni ato kɛha be lɛ, wɔbote mli. Ga Tɛte, Ga Tɛte. Ale, nyɛyiwaladɔŋŋ. Mifã nyɛ wɔtswa wɔdɛŋ aha Nii Lante Djan. Yɛ jɛmɛ nɔŋŋ, Gbɛ Wulɔmɔ Shitsɛ, overlord of the entire Gadangme State lɛ. Bɛ yɛ wɔshitamɔ mli lɛ, Nii Lante Djan We etsɔɔ gbɛjianɔtoo lɛ, shi kɛ fioo baafata. Mina afee mɛi ni ekolɛ ŋmɛnɛ shitamɔ nɛɛ ji nɔ ko hee yɛ amɛhiɛ, ni amɛkase nii kɛjɛ. Kɛjɛ blema ni abato Ga shi lɛ, dani wɔbaaye afi, aloo wɔbaagba kɔŋ ni ji Hɔmɔwɔ gbɛjianɔtoo lɛ, Nuumo Dantu ni ji Lante Djan We kɛ Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ, overlord of the Gadangme State lɛ, amɛyɛ kusum krɛdɛɛ ko ni amɛtsuɔ dani afi lɛ gbɛjianɔtoo fɛɛ ajɛɔ shishi. Ni wɔtsɛɔ lɛ kɛjɛ blema akɛ Tɛkɔmɔ. Nɛkɛ Tɛkɔmɔ gbɛjianɔtoo nɛɛ, Nuumo Dantu, lɛ pɛ yɛ Ga gbɛjianɔtoo naa. Lɛ pɛ ji mɔ ni yɛ wɔkusum gbɛjianɔtoo naa. Amɛyɔɔ hegbɛ kɛ gbɛnaa ni amɛhaa ni Ga fɛɛ, efɛɛ he tamɔ bɔ ni etsɔ ni ewie lɛ, amɛ pɛ ji mɛi ni haa ni Gadangme wɔ afi gbɛjianɔtoo lɛ, amɛ pɛ ni aha amɛ nɛkɛ hewalɛ kɛjɛ blema kwraa dani afɔ wɔ yɛ Ga shishijee, ni amɛkɛ afi be kɛ gbi nɔ ni akɛyeɔ afi lɛ, amɛ pɛ ni amɛyɔɔ nɛkɛ hewalɛ nɛɛ ni amɛ announce. Shi dani amɛbaa announce lɛ, bɛ amɛkɛ amɛtsɛ ni ji Nuumo Bɔkete Lawɛ, Nii Brown, ja amɛkɛ lɛ eba sɔmɔ shi ni a compare notes kɛ nɔ ni ejɛ kɔmi amli kɛ bɔ ni esa ni aya lɛ aha kɛha afi gbɛjianɔtoo lɛ. Daa afi lɛ, nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ amɛbatsuɔ. Yɛ ŋmɛnɛ wɔshitamɔ nɛɛ mli lɛ, otsi enyɔ, nyɔji enyɔ nɛ, ni amɛkɛ Nuumo Gbɔbu nyiɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ mli. Leebi nɛɛ ni amɛba pɛ, tamɔ bɔ ni afeɔ lɛ daa nɛɛ, hiimeji lɛ fɛɛ tsiɔ bɛŋkɛ Wɔbɔɔ Mawu lɛ hiɛ. Ni kɛ atsi abɛŋkɛ Wɔbɔɔ Mawu lɛ hiɛ, kusum lɛ bɔ ni eshikamɔ yɔɔ ahaa, amɔ fɛɛ yɛ jɛmɛ kɛ agbe naa, kɛkɛ wɔba maŋbii fɛɛ ahiɛ. Kɛ wɔba maŋbii fɛɛ ahiɛ, bɔ ni amɔ lɛ yɛ jɛmɛ, kɛkɛ wɔkɛfɔ jeŋ koji lɛ fɛɛ ahiɛ akɛ bɛ 2024 Hɔmɔwɔ kɛ Gadangme afi gbɛjianɔtoo lɛ, gbii lɛ bɔ ni amɔ lɛ, nakai ji bɔ ni wɔkɛbaaha maŋbii. Ni wɔ, nɔ ni hewɔ ni wɔ fɛɛ wɔye ŋmɛnɛ nifeemɔ ni odase lɛ, bɛ no ji nɔ ni mikɛha nyɛ nɛ. Efɔɔ he kaa akɛ daa afi, kɛ afi shɛ pɛ, kɛ wɔgbe afi naa, naagba bɛ Ga. Shi kɛ afi ashɛ pɛ, kɛkɛ mɔ fɛɛ mɔ miitao etsɔɔ mɔ ni ji lɛ yɛ Ga. Ni jeee nakai ji bɔ ni abɔ Ga. Jeee nakai kwraa. Wɔtsɛmɛi ni wa ni akɛbɔ Ga kɛma shi lɛ, amɛle bɔ ni ŋmɛnɛ baatɔmɔ aha. No hewɔ gbɛhe lɛ, aja aha mɔ fɛɛ mɔ. Aja aha mɔ fɛɛ mɔ. Bo ogbɛi kɛ he ni odamɔ kɛ nitsumɔ ni otsuɔ yɛ Ga he. Shi wɔyinɔ nɛɛ, kɛ afi ashɛ pɛ, kusum ni ka shi kɛjɛ blema. Bo ni obaakɔ naa, mɛni kɛ lɛ ji nɛkɛ, ni kɛ okwɛ woji amli kɛ nii ni afee. Abɔ Nungua nɛɛ, 824 years. Wɔtsɛmɛi amɛba kusum lɛ yi aahu kɛbata bianɛ. Kɛ afi shɛ pɛ, mɛni kɛ lɛ feɔ nɛkɛ, lɛ ji mɔ ni feɔ nɛkɛ. Ni tsɛ be lɛ, egbɛ he pɛ jeee egbɛ kwraa. Ole akɛ nɔ ni oyɔɔ kɛ nɔ ni okɛɔ, ogbɛ he pɛ jeee egbɛ. Ni efɔ he kaa yɛ Ga. Ni wɔyɔɔ nɛɛ, kɛ afi ashɛ pɛ, kɛkɛ Nii Lante Djan We weku lɛ, ni ji Dantu We weku lɛ. Bo ni obaakɛɛ onaa, mɛni te shi, ekɛɛ lɛ ji mɔ ni ekɔɔ tɛ. Mɛni te shi, ekɛɛ lɛ ji mɔ ni ehaa date. Mɛni te shi, ekɛɛ lɛ efeɔ nɛkɛ. Shi wɔle, ni amɛle yɛ amɛtsui mli hu akɛ shi kɛjɛ Tutu Tete yinɔ tɔɔ, Dantu We bii, amɛ pɛ ni nɛkɛ hewalɛ nɛɛ yɔɔ amɛdɛŋ. Eyɛ amɛsamaa mli. Ejaakɛ kɛ otee obaana ni ŋmlami kɛ hewɔ nibii ni kɛjɛ blema wɔtsɛmɛi ŋmla, ŋmlami kɛ nyɔɔŋ, no ji nɔ ni wɔkɛkɔɔ wɔgbɛjianɔtoo. Kɛ abaadu nii nyɔɔŋ, abaaya woo nyɔɔŋ. Kɛ obaashi oshia po ni obaaya ta po lɛ, nyɔɔŋ nɔŋŋ ni ebaatsɔɔ nɔ ni esa ni afee. No ji amɛsama. Ni nakai hegbɛ amɛ pɛ ni amɛyɔɔ. Wɔbɔ Mawu, Nuumo Gbɔbu Wulɔmɔ Shitsɛ, ni ji Overlord of the Gadangme State lɛ, ekɛɛ wɔha ni eshɛ maŋbii fɛɛ adɛŋ akɛ afi nɛɛ nɔ ni ba eho. Tsɛmɛi ye nɔ kpai. Shi afi ni baaba ekoŋŋ kɛjɛ 2025 kɛya, kɛ nɛkɛ kusum nɛɛ, Nuumo Dantu kɛ hewɔŋtsɛ lɛ, ni ji Lante Djan We weku lɛ, amɛkɛ Nungua kɛ wɔbɔ Mawu Nuumo Bɔkete Lawɛ Tsuru egbeko nɛkɛ kusum nɛɛ naa. Gbɛ ko bɛ. Gbɛ ko bɛ. Gbɛ ko bɛ yɛ Mashi lɛ mli. Gbɛ ko bɛ yɛ Mashi lɛ mli. Gbɛ ko bɛ yɛ Mashi lɛ mli. Mɔ ko hu bɛ Mashi ni eyɛ nɛkɛ hewalɛ nɛɛ ni ebaatsɛ ni agbeko kusum nɛɛ naa, ni abaaye he oyaye, ni abaafee nɔ ko. Amɛ amɛyɔɔ Mashi lɛ, ni eshi aha amɛ akɛ amɛkwɛ jɛi. Kɛ amɛyɛ naagba, Nuumo Dantu kɛ webii lɛ yɛ, amɛtsi amɛbɛŋkɛ amɛ. Nyɛgbe naa lo? Kɛ nyɛgbeko naa, nyɛkwɛa nyɛgbea nɔ oya, koni nɔ ni yɔɔ ni esa ni afee yɛ Mashi lɛ, koni afee. Shi ni Nuumo Dantu kɛ Nuumo Bɔkete Lawɛ amɛgbeko amɛnitsumɔ naa, mɔ ko bɛ Ga. Hewalɛ ko hu bɛ Ga ni ebaakɛɛ ekɛ afi gbɛjianɔtoo miifɔ maŋtsɛ anɔ. Ejaakɛ jeee nakai ji bɔ ni abɔ Ga. Ni mɛi ni yɔɔ Mashi lɛ hu ni amɛbatsɔsemɔ yɛ biɛ nɛɛ, jeee nakai wɔtsɔse amɛ. Wɔkɛ bo baaa ni wɔbatsɔse bo yɛ biɛ nɛɛ, ni oyashɛ Mashi lɛ, ni tsɔsemɔ ni akɛha bo kɛjɛ Nungua, kɛ oyashɛ otempɔŋ nɔ agbɛnɛ, bɛ nɔ ni osumɔɔ, bɛ ofee. Tɔmɔ egbeɔ mɔ. Tɔmɔ ni ji tɔmɔ egbeɔ mɔ. Ni wɔ mɔ fɛɛ mɔ ni batsɔse mɔ yɛ Nuumo Bɔkete Lawɛ shishi, ni tsɔsemɔ ni yɔɔ akɛ nakai tsɔsemɔ eha lɛ, wɔŋkai lɛ akɛ ni ebatsɔse mɔ yɛ Krowɔ, wɔkɛfata he akɛ tɔmɔ egbeɔ mɔ. Ni wɔ fɛɛ wɔnyiɛ wɔŋlɛ nɔ yɛ maŋtsɛyeli mli lɛ, yɛ ni wɔ fɛɛ wɔŋlɛ nɔ kã, wɔ fɛɛ wɔnyiɛ nakai ŋlɛ nɔ. Mɔ ko akaho enyɛmi he. Fioo ni Nuumo Gbɔbu kɛɛ, wɔha ni eshɛ maŋbii fɛɛ adɛŋ nɛ. Dika wa ira dɔŋŋ. Eni wɔshɛ agbɛnɛ. Sɛɛ kwalɔ. Bɛ dumɔ shi dɔŋŋ kaya. Akɛni bo ji maŋkralo shɔlɔtalɔ, wɔyi bo ni afi nɛɛ gbɛjianɔtoo, egbla mli etsɔɔ wɔ. Yoo. Bɛ tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ ni mikɛɛ, gbɛjianɔtoo lɛ bɔ ni eshikamɔ yɔɔ nɛ. Kɛ be lɛ shɛ nyɔji enyɔ sɔŋŋ ni Nuumo Dantu kɛ wɔgbɔlɔ Mawu, Nuumo Bɔkete Lawɛ, ni amɛtswitswɛ aahu lɛ, bɔ ni amɔ lɛ nɛ. Ni kɛ wɔgbe naa, wɔkɛ hegbɛ baaha Nii Dantu, koni bɔ ni wɔkɛbaafɔ maŋ jaa nɔ, kɛ nakai ji bɔ ni lɛ hu eyɔɔ egbɛjianɔtoo lɛ, koni eha ni maŋbii fɛɛ ale. Klɛŋklɛŋ Hɔgbaa, ni ji April 7 wɔshitamɔ nɛɛ, ji Lante Djan We tɛ kɔmɔ yɛ Nungua. Nakai nɔŋŋ 14th April, ni ji Hɔgbaa, reconciliation with our ancestors, ni ji tsɛmɛi ni wa ni akɛbɔ Ga, kɛjɛ Benin wɔfã, kɛjɛ Middle East lɛ mli, kɛnyiɛ majimaji anɔ ahu wɔ Nigeria. Ni ŋmɛnɛ, ni ŋmɛnɛ, ni ŋmɛnɛ wɔbashɛ he ni wɔyɔɔ nɛɛ, abaafee kusum krɛdɛɛ ko ni wɔkɛkai tsɛmɛi fɛɛ ni aba amɛhe shãa afɔle kɛha Ga. No ji April 14. Yɛ jɛmɛ nɔŋŋ, Hɔgbaa, 21st April. Didɔmɛi ni wɔkɛɛ kɛ, didɔmɛi ni wɔkɛɛ kɛ, ni wɔnaa yoomo, ni wɔnaa yoomo Ayɛmɔɛde baatsu. Kɛkɛ kɛ wɔjɛ jɛmɛ, April 28th, April 28th, Jente nishwamɔ, Jente nishwamɔ, ni wɔnuumo Gbɔbu Wulɔmɔ tsuɔ yɛ je lɛ fɛɛ teŋ, ni ekɛhaa jemawɔji ni yɔɔ je lɛ fɛɛ. Wɔnuumo Gbɔbu Wulɔmɔ baatsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Kɛ egbe nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ naa pɛ, bɛ 29th April, Mashi baaje nitsumɔ shishi. Ni wɔnyɛmimɛi Dantu webii, Lante Djan We, baaje nitsumɔ shishi kɛha Ga Mashi lɛ fɛɛ, ni ji Dantu shibaa, 28th April, 29th April, 29th April, Dantu baaba shi. Kɛ wɔgbe naa, enɔ Hɔgbaa ni tsa nɔ May 5th, May 5th, Didɔmɛi Nuwo ni ji enyɔ nɔ. Kɛkɛ May 12, May 12 lɛ, Didɔmɛi Nuwo ni ji etɛ kɛ naagbee nɔ. Kɛkɛ May 19th, maŋjaramɔ, abaajara maŋ ni baagbele gbɛ kɛha abele ni hɔmɔ ba blema ni wɔtsɛmɛi kaiɔ. Ni kɛ wɔsha shi nɔŋŋ kɛtee Misri lɛ, wɔnine yashɛɔ nɛkɛ abele nɛɛ nɔ. Ni tsɛmɛi ehiɛ nɛkɛ abele nɛɛ aahu kɛbata wɔshitamɔ nɛɛ mli. Ni he ni akɛto yɛ ji Antraye. Ni wɔ daa afi lɛ, wɔfeɔ nɛkɛ gbɛjianɔtoo nɛɛ, ni nɛkɛ kusum nɛɛ kɛkaiɔ blema naagba ni Ga-Dangme bii tsɔ mli, ni wɔ hu wɔdom kɛtee Misri, ni wɔnine yashɛ nɛkɛ abele nɛɛ nɔ, ni no ji nɔ ni lɛ wɔ, ni wɔgbo kɛ hɔmɔ. No ji 26 May, 26 May, 26 May, abele gbɛjianɔtoo kɛjɛ Antraye. Nuumo Bɔ Mawu kɛɛ, nɔ ni eshwɛ yɛ sɛɛ, be ni wɔya wɔhiɛ, wɔbaawo maŋbii fɛɛ atoi nɔ. Yɛ gbɛjianɔtoo lɛ, bɔ ni eshikamɔ yɔɔ aahu kɛyata Hɔgbaa ni ji July 7, ni wɔbaagba kɔŋ, ni ji kɔŋ klɛŋklɛŋ kɛha Ga-Dangme bii fɛɛ. Dani wɔnyɛmimɛi Dantu webii, Lante Djan webii nɔŋŋ baatsa nɔ kɛ wɔgba kɔŋ kɛ wɔgbe. No hewɔ fioo ni wɔbɔ Mawu kɛ wɔha ni eshɛ maŋbii kɛ Ga-Dangme bii fɛɛ, kɛ Ghana maŋ muu bii fɛɛ adɛŋ. Tsɛ fioo ni wɔyɔɔ nɛɛ. Tsɛmɛi kɛ tsɛmɛi, kɛ wɔgbe wɔ afi naa, kulɛ, enɔ tsi nɔ hu lɛ, abɔ mɛi ato, abɔ mɛi fɔ. Esa afi lɛ, wɔwo maŋ fɛɛ nɔ jogbaŋŋ. Wɔha otsi enyɔ, esa afi, akɛ kɛji agbe wɔgbijurɔyeli naa, akɛ kojo baa maŋ mli, ja otsi enyɔ dã. Tsɔɔ naa yɛ tsɔsemɔ ya ko shikpɔŋ bɔ ni esa ni eya lɛ ya. Wɔmɛi babaoo ya wala amɛkpoi, wɔha amɛkɛ sɛɛ kɛwo amɛfiji mli eko. Afi nɛɛ, Kɛ Nuumo kpa okplɔ, eha Nuumo maŋ muu fɛɛ nyɔɔŋ kome. Dani akɛ kponu aba maŋ. Ashi, ashi, ahu ni ashi nɛkɛ wiemɔ nɛɛ. Kɛ mɔ ko nu ko, jua wu ko nu ɛ, makɛ bo esa. Tswa omanye aba. Yoo, fɛɛ ashi fɛɛ de. Ni kuka. Yoo, ni hiɛmɛiji yɛ, yɛ, yɛ. Wɔtɔmɔ wɔ biɛ gbɛjianɔ. Bianɛ. Yoo, de bianɛ. Ofainɛ. Kwɛ, owula, saa onukpa ni baafee nii. Ole nii efee. Ekɛɛ another program. Tsɛmɛi, nyɛmɛi, niimɛi, naamɛi. Shitsɛ, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɔɔ. Miiba nyɛdɔɔ omanye. Wiemɔ fɛɛ ji nɔ ni awie. Fioo ni mibatsɔ naa kɛji ŋmɛnɛŋmɛnɛ shihilɛ etsake. Etamɔ yinɔ kome. Tsakemɔ ekɛji ŋmɛnɛ wɔnaa nɔ fɛɛ nɔ yɛ telephone ni wɔhiɛ ni mɛi tsɛɔ lɛ social media. Ehaa nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ naa. Shi ŋmɛnɛ wɔshitamɔ nɛɛ, nibii komɛi ni yinɔ ni eho lɛ, eji teemɔŋ nii ni mɛi enaaa, ni mɛi hu ewieee. Shi ŋmɛnɛ ni eyagbɛ yɛ o telephone nɔ, ehaa mɔ fɛɛ mɔ naa gbɛ ni ekɛɔ nɔ ni lɛ hu esumɔɔ. Makpa nyɛ fai fioo akɛ Nyɔŋmɔ ji mɔ ni bɔ wɔ, ni lɛ ekɛ wɔ wo hulu nɛɛ shishi. Ekɛ wɔ wo hulu nɛɛ shishi ni eshi wɔ kɛ kusum. Kusum ni ekɛ shi, eshi eha wɔ, loo etsɔɔ wɔ nɔ fɛɛ, ejeee nɔ ko ni kpataa adesa hiɛ. Shi kusum lɛ, titri lɛ, ekpala wɔ moŋ, wɔhe esha dani kɛ wɔye afi ko yeli lɛ, ekɛ wɔye afi lɛ. Ni no ji nakai nibii ni ajieɔ shi ni akɛyeɔ Hɔmɔwɔ, koni onyɛmimɛi ni yɔɔ Nungua ni naagbee yɔɔ, yɔɔ etsɔɔ nibii babaoo ni afeɔ dani gbijurɔ diɛŋtsɛ shɛɔ. Nakai nɔŋŋ yɛ Mashi lɛ mli lɛ, abaa shi, abaadu ŋmaa, abaafee nɔ nibii dani wɔbaagba kɔŋ. Enɛɛmɛi fɛɛ ni afeɔ, be mli ni afeɔ, gbɛkpamɔ ji wɔwulɔmɛi ni nyiɛ hiɛ, amɛbaahi ŋmaa ni amɛkpa jɔɔmɔ amɛkɛha maŋ. Wɔnyɛmimɛi osɔfoi, amɛtoɔ be, amɛbaa jɔɔmɔ, amɛkɛhaa sɔlemɔbii kɛ maŋ fɛɛ. Hewɔ nakai lɛ nɔ wɔnyiɛ kɛjɛ be ni abato shi. Hewɔ makpa maŋbii afai akɛ kusum ni kɛfee amɛnaa ni wɔfeɔ, ejeee nɔ ko ni anyaŋeɔ, shi nɔ ko ni kɛ nɔyaa kɛ shweremɔ baa maŋ. Hewɔ moŋ lɛ kɛfee amɛkɛ amɛkɔŋ awo shishi. Wɔna afee ni wɔ fɛɛ wɔhi shi yɛ toiŋjɔlɛ. Gbɛkpamɔ lɛ nɛkɛ be mli lɛ, akpa agba akɛ mɔ ni bleku ashwie shi koni ŋshɔ loo ajɛjɛ kɛba. Be mli ni eshwieɔ shi lɛ, gbɛkpamɔ lɛ kɛji mɔ shi nibii hu aba. Nana eko akɛ yi afi. Eko bɔ ni wɔnyɛmi Nii Franko Awie lɛ, be gbi ni ji June 29, yɛ nyɔɔŋ nɛɛ ni wɔyɔɔ mli lɛ, Dantu baaba. Ekɛ mɔ tsi lɛ, eya ko. Be mli ni bɛtrɛ, Nungua, Tema baafo. Tema baafo. Kɛ wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ Mashi lɛ mli, kɛ aloo Osu La, kɛ hewɔ bii lɛ, ekɛ abɔ, amɛbatsa bo. Hewɔ mifee nyɛ fɛɛ shidaa, tsɛlɛ, wɔbɔlɔ Mawu lɛ diɛŋtsɛ afɔte dromɔ kɛ mɔbɔnalɛ nɛɛ ekɛshwie wɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛhaa wɔtswaa wɔdɛŋ, nyɛhaa wɔtswaa wɔdɛŋ. Nii Dantu yiwaladɔŋŋ. Eni wɔshɛ amɛ baatsɛ Nuumo nɔ, Osikan Kpeneku, ni ji Osu Klɔte Nadu wulɔmɔ. Agoo, tsɛmɛi, nyɛmɛi. Mijɔɔ yi akɛ wɔshitramɔ ni wɔtra shi yɛ biɛ nɛɛ, Ga-Dangme fɛɛ naataamɛi fɛɛ yɛ biɛ. Wɔwiemɔ ni etee lɛ, wɔyɔɔ yaa akɛ Ga-Dangme fɛɛ enu. Wɔtsɛ, wɔlumɔ konɔ, Nuumo Okete Lawɛtsu, ni ji Nuumo etɛ kɛ etɛ, ni ji the entire Ga-Dangme State overlord lɛ. Miŋɔ shidaa kpele eha mɔ fɛɛ mɔ ni fite ehe ka ni eba bo nɛkɛ tɛkpɔmɔ nɛɛ toi. Wɔmiikpa fai. Mɛi ni naaa deka ni amɛba, naaa gbɛ ni amɛba, wɔle akɛ abaatsɔ social media ni wɔtsɛ Lante Otanka bawie yɛ he lɛ, amɛbaanu moŋ nɛ. Shi moŋ kɛji nyɛyashɛ nyɛshia mli lɛ, nyɛhaa amɛna amɛlea nɔ ni awie, bɔ ni afee ni Ga akɔ emama kpa ni ebu, bɔ ni afee ni nɔ fɛɛ nɔ ni etee nɔ basabasa wɔsɛɛ afi lɛ, nakai nɔ ko akaya nɔ dɔŋŋ. No hewɔ Nuumo ni ji wɔtsɛ Okete Lawɛtsu ekɛɛ, kɛ wɔgbɛɛ Oboji Okpoo lɛ, Ga-Dangme fɛɛ yiwaladɔŋŋ akɛ nyɛba, nyɛba bo lɛ toi, nyɛtswa, ni omanye aba. Wɔteŋ amrɔ nɛɛ. Eni wɔshɛ akɛ ni efee amralo jɔɔmɔ, Akufo-Addo yɔɔ biɛ nɛɛ. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ofainɛ miiba nyɛdɛŋ manye. Gbɛjianɔ ni tsɛmɛi kɛfɔ shi lɛ, akɛ midamɔ amralo lɛ naa, mi hu mabɔ mɔdɛŋ ni shi ni amɛwo wɔ kɛ toiŋjɔlɛ kɛ ekomefeemɔ ni wɔtaoɔ, wɔ fɛɛ wɔbaaye nɔ. Ni afi ni wɔbaaye nɛɛ, yɛ Ga-Dangme fɛɛ, Ga akɔ emama kpakpa ni ebu. Ekomefeemɔ, nɔyaa shweremɔ afee Ga nɔ. Wɔtakojurɔ fɛɛ akpa afee wɔdudɔ naa. Wɔje bu, wɔje nu nɔ. Kɛ wɔye wɔnu lɛ, wɔkojianɔ fɛɛ ajɔ wɔ. Yehowa Nyɔŋmɔ aŋɔ wala aha wɔ. Yehowa Nyɔŋmɔ aŋɔ ekomefeemɔ eha wɔ. Eha wɔna akɛ kɛ Ga efa, belɛ mɔ ko efa. Kɛ Nuŋua efa, belɛ Ga-Dangme efa. Shi akɛ Nuŋua efa ŋmɛnɛ, belɛ Ga-Dangme hu baafa. Nyɛtswaa ni omanye jurɔ abajɔ wɔ fɛɛ. Eni wɔshɛ, babu agoo, koni wɔtswa shi wɔgbe lɛ mli. Yoo. Honorable Joshua, shidaa kpele ji onɔ. Kɛ lɛ akɛ shi Sipi Bɔte Agbejekɔ, ebi tutu yɛ ni ji Bɔte Kpetekpele. Oyiwaladɔŋŋ. Agoo, Nuumo Alabasi. Tswa, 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 ni omanye aba. Tswa, ni omanye aba. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, wɔnaa eba kpeji yɛ biɛ, nyɛ fɛɛ, Nuumo kɛɛ wɔ fɛɛ wɔyiwaladɔŋŋ. Tswa, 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 ni omanye aba. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ni mitsɔ wɔyi. Mitsɔ. Tswa, ni omanye aba. Yoo, Agnes. Aba, fɔlɔ wo nɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Ode ya mi ma e maŋtsɛ ma mi mba. Ŋkɛɛ awo la awo bo she, wo bo e, wo bo she.